A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuoc Orn, laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac tengx mbuo dauh dauh yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc bun mbuo muangx Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo yaac za'gengh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo dauh dauh nyei maengc, yaac bun mbuo nyei maengc goiv yienc zuangv Ziouv Yesu, bun mbuo hnamv, bun mbuo zoux nyungc-nyungc se puix benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 1 Bide 2 zaang 11 taux 3 zaang 1 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx mangc nzuonx dien yiem naaiv 11 yiemc mingh oc. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Tin-Hungh nyei naamh nyouz ih zanc mbuo ziangh naaiv seix zaangc, oix zuqc jangx taux tin-dorngh nyei sic gauh camv, ziangh weic naaiv baamh gen nyei jauv. Weic zuqc mbuo kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, kaeqv mienh hnangv, se jiex jauv hitv dangh baav hnangv. Mbuo baamh mienh nyei maengc yaac yiem yaac ziangh maiv lauh, mv baac yiem wuov tin-dorngh se yietc liuz yiem nyei dorngx. Mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo oix zuqc guangc nzengc baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Weic zuqc naaiv deix yietc zungv sic se haih laanh zuqc mbuo horpc zuqc duqv yietc liuz nyei zingh nyeic. Mueic jieqv, gorngv waac hoic mienh, beih zaqc hnyouv njuotv, pienx mienh, bun Ging-Sou nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc daaih yiem naaiv baamh gen, weic zunh yaac ceng Tin-Hungh nyei njoux en. 12 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv taux mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Mbuo Giduc mienh se maiv zeiz simv nzengc naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc fai gan duqv leiz njorngh jiex ndaangc, simv nzengc yiem naaiv baamh gen nyei ziex nyungc. Mv baac se mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc zingx yaac ziepc zuoqv nyei zoux longx. Giduc mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux longx nyei nyungc-nyungc saeng-eix, weic bun mienh ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei zorng-zengx. Mbuo aengx mangc 13 taux 14 yiemc. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo, gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Wuov zanc Nero se benx Lomaa nyei domh ziuh hungh. Ninh zoux siang-hungh faaux weic gunv Lomaa ziouc dingh maiv gaengh lauh. Wuov zanc Lomaa ziouc dingh ceng ninh mbuo ganh se maaih baengh fim nyei gunv guoqv zaangc caux dauh dauh baeqc fingx. Maiv gunv hnangv haaix nor, nimc daaih hnangv ziex norm guoqv nyei hungh jaa nor, mienh jomc mienh zanc-zanc duqv maiv baengh fim nyei jauv. Butv-zoih nyei mienh haih longc nyaanh maaiz duqv guai haic nyei gorngv sic mienh tengx ninh mbuo goiv leiz duqv nyei. Mienh jomc mienh zanc-zanc maiv duqv hungh jaa nyei leiz-latc tengx zuqc ninh mbuo. Mbuo Giduc mienh caux hungh jaa nyei leiz-latc ni hnangv haaix nor? Mbuo zungv oix zuqc mbuoqc yaac muangx hungh jaa nyei leiz. Naaiv yaac dongh Bide yiem naaiv zeiv fienx fiev gorngv jienv nyei. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, weic zuqc ninh mbuo corc yiem Lomaa hungh jaa nyei leiz ga'ndiev gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zungv oix zuqc muangx hungh jaa nyei nyungc-nyungc leiz. Lomaa hungh jaa ganh oix bun ninh mbuo nyei leiz se benx baengh fim nyei leiz, mv baac maiv haih hnangv naaic zoux duqv, weic zuqc Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax se yiem Lomaa hungh jaa nyei leiz paaiv njiec daaih. Ninh mbuo yaac ging borqc Giduc mienh gengh kouv haic. Mv baac ninh mbuo corc oix gorngv ninh mbuo nyei leiz se baengh fim haic nyei leiz. Mbuo sienx nyei mienh corc oix zuqc mbuoqc ninh mbuo hungh jaa nyei leiz-latc. Mbuo aengx mangc 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Haaix zanc Giduc mienh mbuoqc maaih hatc maaz gunv mbuo nyei hungh jaa nyei leiz, naaiv bun cing mbuo nyei maengc ceng jienv Tin-Hungh nyei. Mbuo oix zuqc mbuoqc yaac muangx nzengc hungh jaa nyei leiz-latc, weic zuqc naaiv se zoux zingh ginx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo aengx mangc 16 yiemc. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei mienh caux ganh dauh maaih jiu tong gorngv waac zoux nyei nyungc-nyungc eix leiz se gauh mbui mbuo nyei zunh doz nyei waac. Giduc mienh mbuo maaih ziex nyungc bungx nqoi nyei leiz, dongh maiv sienx nyei mienh ninh mbuo maiv maaih. Mbuo yiem Giduc gu'nyuoz nyei Giduc mienh mbuo duqv longx haic bungx nqoi nyei leiz. Maaih ziex nyungc Giduc mienh haih mangc, haih nyanc, haih zoux duqv nyei. Mv baac mbuo maiv longc mbuo duqv daaih nyei leiz mingh zoux naaiv deix sic weic hoic zuqc ganh dauh nyei sienx fim. Mbuo oix simv jienv weic mbuo maiv haih bingx jienv mbuo oix la'guaih zoux maiv benx nyei sic, weic beu jienv sienx maiv henv nyei mienh. Mbuo maaih bungx nqoi nyei leiz, haih zoux duqv nyungc-nyungc mv baac mbuo se benx Tin-Hungh nyei gong-mienh fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic maaih ziex nyungc mbuo zoux duqv nyei, mbuo nyanc duqv nyei, mbuo mangc duqv nyei, weic zuqc mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh daaih. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim, mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo oix nyanc nyei haaix nyungc, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mbuo aengx mangc 17 yiemc. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc taaih dauh dauh mienh. Bide maiv gorngv taux oix zuqc hnamv dauh dauh, weic dauh baav mienh za'gengh hnamv maiv njiec aqv. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mbuo taaih dauh dauh mienh nor, mbuo yaac oix zuqc hnamv dauh dauh sienx nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Giduc mienh nyei maengc za'gengh oix zuqc biux mengh cuotv daaih, mbuo se taaih yaac gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Yaac oix zuqc taaih hungh diex. Maaih hatc maaz gunv mbuo nyei dauh dauh jien-fouv mbuo oix zuqc taaih ninh mbuo. Yie ganh oix zuqc taaih gunv guoqv zaangc nyei jien-fouv. Maiv gunv yie buatc ziex dauh maiv maaih banh zeic zoux gong, fai buatc ziex dauh ninh mbuo za'gengh benx maiv baengh fim nyei jien-fouv, mv baac mbuo yaac oix zuqc taaih hungh diex. 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Ziex dauh mienh gorngv mbuox yie, tengx Giduc mienh wuov nyungc loz-benv zoux gong se gauh longx jiex. Mv baac se gorngv meih tengx maiv benx nyei mienh zoux gong ni? Ging-Sou aengx gorngv, maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv ninh mbuo maiv aapv zoux dorngc hungh nyei leiz-latc fai zoux maiv ziepc zuoqv nyei gong, mbuo zungv oix muangx yaac mbuoqc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv oix zuqc mbuoqc. Naaiv mbuo maaih leiz oix muangx fai maiv muangx duqv nyei. Mbuo maaih leiz hnangv haaix nor yaac duqv. Mv baac naaiv se mbuo ganh maaih hnyouv nyunc mbuoqc ninh mbuo, muangx ninh mbuo nyei waac. Se maiv zeiz ninh benx kuv mienh, mv baac se weic mbuo haih weic Giduc zoux zingh ginx. Giduc haih bangc zoux gong nyei ziangh hoc biux mengh mbuo ceng Tin-Hungh, gan mbuo caux ganh dauh mienh juangc zoux gong nyei nyungc-nyungc eix leiz. 19 taux 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc yaac diev jienv, weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Loz-hnoi zuqc mborqv nyei mienh se dongh zoux nouh nyei wuov deix mienh hnangv. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo nyei ziouv mborqv ninh mbuo se laaix ninh mbuo gorngv-baeqc, maiv muangx waac fai maiv kangv mingh zoux gong. Mv baac Bide gorngv, se gorngv meih zuqc mborqv se laaix meih hnangv ninh mbuo nor, maiv gunv meih diev jienv, mv baac naaiv se maiv maaih haaix nyungc faaux duqv mienh ceng. Meih zuqc mborqv se laaix meih ganh zoux dorngc. Tin-Hungh maiv a'hneiv yaac maiv ceng hnangv naaiv diev kouv nyei sic. Ging-Sou aengx gorngv, mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Mienh muoz aac, pou-tong nyei za'gengh ei mbuo baamh mienh nyei eix leiz nor, da'faanh mbuo duqv zipv maiv baengh fim nyei jauv mbuo ziouc liemh zeih oix wuih nzuonx. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem wuov Hipv^lu Sou da'10 zaang 30 yiemc, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Tin-Hungh zoux nyei se gauh longx yie zoux nyei sic aqv. Ziouv Yesu yaac gorngv, yiem Matv^taai da'5 zaang 11 taux 12 yiemc, Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Simon Bide yaac gorngv, Naaiv se horpc nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Bide aengx gorngv taux Giduc weic benx nyungc zeiv bun mbuo Giduc mienh jangx jienv Giduc diev kouv. Yiem naaiv 21 taux 22 yiemc gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Mienh muoz aac, Giduc yiem naaiv baamh gen wuov zanc, Giduc oix zuqc siouc i nyungc kouv. Giduc benx baamh mienh nyei Dorn wuov zanc, Giduc weic mbuo siouc kouv, caux Giduc oix zuqc weic horpc Ziouv nyei hnyouv nyei jauv siouc kouv. Giduc yaac weic naaiv baamh gen mienh nyei zuiz siouc kouv. Giduc weic baamh mienh nyei zuiz siouc kouv se maiv zeiz benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Naaiv se zuoqc nyei jauv, se dongh mbuo oix zuqc sienx yaac nyunc zipv nyei jauv. Mbuo haih zuotc jienv zoux duqv. Mv baac Giduc nyei maengc yiem naaiv baamh gen wuov se benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Giduc yiem wuov Naa^saa^letv 30 hnyangx wuov zanc, Giduc oix zuqc siouc yaac diev mienh saax-yaiv Ziouv, zuqc mienh camv bieqc hnyouv dorngc. Hnangv fiev jienv yiem wuov Singx Nzung Sou 69 zaang. Nqa'haav Giduc jiez gorn zoux Ziouv nyei gong wuov zanc, yiem wuov kuv fienx sou fiev jienv gorngv taux Giduc oix siouc kouv weic mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc nyei jauv. Haaix zanc meih caux yie mbuo weic sienx nyei jauv buangh zuqc siouc kouv nyei jauv nor, mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, Giduc ganh yaac hnangv naaiv buangh jiex daaih aqv. Hnangv naaic mbuo buangh zuqc kouv se mv zeiz mbuo ganh buangh zuqc hnangv. Giduc dongh benx mbuo nyei Njoux Ziouv zungv buangh zuqc, zungv buangh ndaangc mi'aqv. 23 yiemc aengx gorngv, Ninh zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv longc waac doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siou. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Ziouv Giduc bun Tin-Hungh ganh tengx Ziouv ninh buangh nyei sic. Lomaa 12 zaang 19 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Bun Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo mbenc sung. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo nyei maengc dongh jiex daaih wuov fai ih zanc fai nqa'haav hingv mbuo haih buangh zuqc nyei, maiv gunv mbuo ndongc haaix qiex jiez, mbuo ndongc haaix nzorng mienh, mbuo oix jaauv win mv baac mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc. Mbuo maiv dungx jaauv win. Se gorngv mbuo jaauv win, mbuo qiex jiez, mbuo hnamv zoux mv benx jauv, mbuo yaac zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo yaac zoux dorngc Ging-Sou. Mbuo se benx mv muangx Ging-Sou nyei mienh. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx mbuo orqc. Maaih ziex dauh mbuo gengh haiz qiex jiez haic nyei, haiz oix jaauv win fai oix aengx zoux mienh, mv baac mbuo oix zuqc zorqv Ging-Sou daaih zaangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou orqc. Mbuo zuqc fungx bun Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc. Jiex mingh wuov yiemc gorngv taux Ziouv Yesu weic baamh gen nyei zuiz siouc kouv. Yiem naaiv 24 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Naaiv maiv zeiz benx nyungc dongh mbuo haih zuotc jienv zoux duqv. Meih caux yie mbuo maiv haih weic ganh caux naaiv baamh gen nyei zuiz siouc kouv duqv. Bide gorngv taux Giduc hnangv weic mbuo nyei zuiz daic. Mbuo kungx duqv biaux ndutv zuiz hnangv. Mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc, bun mbuo nyei haaix nyungc longx daaih. Maaih ziex dauh daux gaux zorc baengc nyei zunh doz mienh, zanc-zanc dorh naaiv douc Ging-Sou daaih gorngv, weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Ninh mbuo gorngv taux se dongh yiem I^saa^yaa 53 zaang da'3 yiemc sou. Ninh mbuo horpc zuqc gorngv taux yiem naaiv da'yietv Bide naaiv yiemc. Weic zuqc yiem naaiv da'yietv Bide, Bide gorngv mengh nyei taux zorc zuiz nyei baengc longx daaih, maiv zeiz sin nyei baengc. Yie sienx nyei Giduc se dongh haih zorc baengc, nyungc-nyungc baengc wuov dauh Ziouv. Zuiz nyei baengc, sin zaangc nyei baengc, Giduc maaih hatc maaz haih zorc longx nzengc daaih. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc hnangv Giduc nor. Yiem naaiv Bide longc yiem I^saa^yaa 53 zaang da'3 yiemc. Naaiv yiemc nyei waac daaih gorngv, naaiv bun cing I^saa^yaa douc waac mienh ninh maiv zeiz gorngv taux sin zaangc nyei baengc. Mv baac I^saa^yaa gorngv taux zorc gauh ndo jiex nyei baengc se dongh zorc longx zuiz nyei baengc. 25 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Dauh dauh sienx Ziouv nyei baamh mienh caux dauh dauh maiv sienx nyei mienh, Ging-Sou heuc mbuo ba'gi yungh. Meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Naaiv joux waac yaac dorh I^saa^yaa 53 wuov yiemc sou daaih. I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc, Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Mienh muoz aac, yiem naaiv zaang sou nyei nqa'laai naaiv douc se benx mba'nziu, dongh gorngv taux Giduc siouc kouv nyei jauv. Giduc siouc kouv benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, caux Giduc weic mbuo nyei zuiz siouc kouv taux daic. Ging-Sou gorngv, Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Ih zanc mbuo aengx mangc bieqc taux da'yietv Bide da'3 zaang. Yiem naaiv da'3 zaang Bide njaaux taux Giduc mienh siouc kouv haih tengx mbuo nyei maengc goiv yienc. maaih Giduc mienh nyei eix leiz. Naaiv deix eix leiz haih yiem wuov biauv zong caux yiem wuov jiu-baang biux mengh cuotv daaih. Mbuo daaih mangc taux zoux auv zoux nqox yiem biauv zong nyei leiz. Da'3 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Ging-Sou gorngv fih hnangv nyei, maaih eix leiz m'daaih fih hnangv nyei. Weic naaiv yiemc sou caux da'2 zaang nyei waac se borqv jienv gorngv nyei eix leiz. Se gorngv taux bun nqoi fai ginv cuotv daaih. Bun nqoi caux mbuo zoux nyei eix leiz se zorpc jienv fai ciouv zorpc jienv nyei sic. Yiem wuov E^fe^so da'5 zaang mbuo buatc gorngv taux zoux auv zoux nqox yiem biauv zong nyei jauv-louc. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv nyei caux Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so Sou nyei maiv fih hnangv yietc deix aqv. Baulo gorngv taux auv-nqox se buangv nzengc Singx Lingh. Ziangh douc E^fe^so se gorngv taux oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Haaix zanc Singx Lingh yiem buangv meih nyei hnyouv, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Baulo gorngv, E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Caux E^fe^so da'5 zaang 25 yiemc, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Baulo gorngv auv-nqox i hmuangv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv nor, nqox ziouc hnamv ganh nyei auv, yaac weic ninh siev maengc. Mienh muoz aac, benx i hmuangv mienh mv baac zanc-zanc oix zuqc maaih dauh dorh jienv yiem biauv zong gu'nyuoz. Se m'jangc dorn oix zuqc dorh hmuangv doic. Zoux auv nyei mienh yaac oix zuqc muangx nqox nyei waac, se maiv zeiz hnangv fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac nor. Ziex dauh dorng jaa liuz ninh mbuo hnamv daaih ninh nyei auv se hnangv dauh ninh nyei dorn-gauv nor, yaac oix bun ninh muangx waac hnangv fu'jueiv nor. Naaiv se maiv horpc oc. Muangx waac nyei jauv benx mbuo yiem hnyouv oix fai maiv muangx yaac duqv. Hnangv Baulo gorngv mbuox zoux auv nyei mienh nor, meih oix zuqc muangx naaiv dauh m'jangc dorn weic ninh hnamv meih. Meih yaac oix mbuoqc ninh. Longx jiex wuov joux waac se, ninh hnamv meih, meih ziouc oix zuqc muangx ninh nyei waac. Se gorngv ninh se sienx Giduc nyei yietc dauh m'jangc dorn, daaih taux maan jienv meih nyei mba'dauh yaac gorngv, Yie hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc, meih zungv horpc zuqc dau ninh gorngv, Yie yaac hnamv meih nyei. Ziex hnyangx jiex daaih aqv, yie caux dongh cingv yie tengx ninh mbuo gapv huon wuov deix siang-laangh, siang-mbuangz caux laangh yaac njaaux ninh mbuo ndaangc gapv huon, weic zuqc yie maaih waac camv nyei oix njaaux ninh mbuo ndaangc cingx daaih tengx ninh mbuo gapv huon. Dorng jaa fai gapv huon liuz maaih buo nyungc zorpc jienv. Da'yietv nyungc, sin zaangc se longc jienv haic nyei yietc nyungc. Dongh baamh mienh gorngv yaac hnamv taux camv jiex nyei se, auv-nqox yiem coux maaih jiu tong nyei jauv. Dorng jaa nyei mienh naaiv nyungc jauv longc jienv haic. Da'nyeic nyungc, orn jaa liuz maaih jiu tong nyei jauv se hnamv nyei jauv yaac longc jienv haic nyei jauv. Se gorngv i hmuangv zungv hnamv yaac dongh nyungc oix nyei jauv se longx haic, yaac lomh nzoih juangc jienv nyungc zoux. Da'faam nyungc, dorng liuz jaa nyei mienh nyei jiu tong se dongh lingh wuonh wuov bung maaih jiu tong se dongh auv-nqox i hmuangv zungv lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh. Haaix zanc ninh mbuo i hmuangv maaih sic buangh kouv fai youc nzauh nyei jauv nor, i hmuangv ziouc haih lomh nzoih gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh, lomh nzoih juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv kungx maaih da'yietv taux da'nyeic nyungc hnangv nor, naaiv hungh hec nyei piatv mingh. Mv baac se gorngv maaih buo nyungc nzenx gitv jienv, hnangv yietc diuh hlaang maaih buo diuh daaih gitv jienv nor, ninh za'gengh maiv haih dangx aqv. Yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, Buo gouv gitv daaih nyei hlaang-sietv maiv hungh hec dangx. Se gorngv meih mbuo dorng jaa liuz yaac maaih naaiv deix buo nyungc yiem meih mbuo nyei i hmuangv nyei maengc nor, meih mbuo nyei jaa za'gengh duqv longx jiex nyei maengc aqv. Da'yietv caux da'nyeic nyungc dangx mingh, mv baac maaih da'faam nyungc tengx gitv jienv bun meih mbuo nyei jaa aengx gapv jienv mingh duqv nyei. Mv baac se gorngv da'faam nyungc fai da'faam diuh hlaang dangx mingh nor, meih nyei jaa-dingh zungv oix baaix mingh aqv. Hnangv naaic i hmuangv dorng jaa za'gengh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mienh muoz aac, naaiv se mbuo gorngv taux i laanh Giduc mienh daaih dorng jaa. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh dorng jaa ni? Da'yietv jiex ninh maiv horpc caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Ging-Sou maiv bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc gorngv mengh nyei. Nzamc Leiz-Latc 22 zaang da'10 yiemc, maiv dungx longc ngongh caux lorh juangc ndiangx-gaaz ndaam lai-ndau. Mienh muoz aac, yiem naaiv da'yietv Bide se benx auv sienx Yesu mv baac nqox maiv sienx. Hnangv naaiv se weic ninh mbuo dorng jaa ndaangc, nqa'haav auv cingx daaih sienx Yesu. Ninh sienx liuz Yesu, ninh horpc zuqc goiv yienc daaih, benx dauh yiem wuov norm biauv nyei zunh doz nyei m'sieqv mienh. Zunh doz yaac zunh kuv fienx bun ninh nyei nqox muangx ninh fai? Zungv maiv zeiz hnangv naaic. Ninh horpc zuqc hnangv zinh ndaangc nor yiem, muangx yaac mbuoqc ninh nyei nqox. Naaiv se ninh ganh nqoi eix zoux nyei sic, maiv zeiz zuqc aapv daaih zoux, fai oix zuqc zoux nyei sic. Zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv zinh ndaangc nor, muangx nqox nyei waac. Maiv gunv nqox ninh maiv gaengh sienx Yesu, mv baac ninh corc goux jienv jaa-dingh caux biauv zong mienh nyei. Mv baac se gorngv lungh muonz zanc ninh nyei m'jangc dorn oix ninh caux jienv mingh wuov hopv diuv nyei dorngx, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv horpc zuqc caux jienv ninh nyei m'jangc dorn mingh. Yiem naaiv Bide oix ninh muangx waac weic dorh ninh nyei nqox daaih sienx Ziouv. Ninh muangx waac se weic ninh nqoi eix zoux nyei jauv. Tin-Hungh maiv oix bun ninh zoux dorngc zuiz fai zoux haaix nyungc haih baaic zuqc ninh nyei zingh ginx waac. Sienx Yesu nyei m'sieqv dorn yiem maiv gaengh sienx nyei nqox nyei nza'hmien za'gengh oix zuqc faix fim nyei oc. Maiv hnangv naaic nor, ninh zoux zingh ginx nyei waac za'gengh maiv lamh longc aqv. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Ninh zunh nyei kuv fienx se maiv zuqc gorngv haaix nyungc waac camv, kungx longc ganh cing-nzengc nyei maengc caux eix leiz hnangv. Naaiv se maiv guen zuqc ninh muangx ninh nyei nqox nyei waac fai? Mienh muoz aac, ganh norm hnoi mbuo aengx daaih mangc borqv jienv mingh gorngv taux Bide hnangv haaix nor njaaux mbuo sienx nyei mienh. Mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv oc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou oc. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。